Yes, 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 yes. What I'm gonna say now, I'm gonna say big shout out. Big shout out to the Almighty God. Yuh done know, the Almighty God a the whole creator, Heavenly Father. Yeah. So big shout out to the Almighty God. Yuh done know, so I bless a word of prayer. Oh Heavenly Father, as we start our prayer at this present moment, we say, oh Heavenly Father, as we call upon you, my God, for your guidance and your protection and your safety, oh my God. We asking you to guide us today and guide us forever continually. Give us, show us love, oh my God, and let us turn it over to our friends and brothers and sisters. Show them love right through, oh my God. Oh my God, I'm asking to bless the world, bless the people, oh my God. Bless me also, oh my God, and bless my people, my subscribers, my viewers, my friends. Bless you all, oh my God. I'm asking you in the mighty name of pray. Amen. Yes, that is it. It's a little simple word of prayer for the Almighty God guide us in whatsoever we're doing, you know. Yes, so that is it, to people. We're there upon it. Welcome one more time. Good evening, good evening, good evening to you, my people. Good evening. How you doing? How are you doing? How is everything? This is your guy, Jamaica Land 1965. Otherwise, you can say Jamaica Land Love. I copy my people, yeah. Yuh done know. We all welcome and wish you all the best every time, my people. Also, we appreciate you coming to our live and joining and show me your appreciation of, no, joining my live. Yeah, I really respect that, my people. I know in the Almighty God, we always pray for better each and every day. Yuh see mi a do it? Yeah. So, big up to all of you, my people, my subscribers. Big up unu self at all time. Yuh copy that? Yeah. And yuh see my viewers, Jah Jah know. Unu are so special. Yuh know seen? Yeah, man, big up unu self same way. Yuh seen? If yuh haven't subscribed as yet, my people, remember, just think about it and subscribe, okay? And also, I'm asking you all, my subscribers and my viewers watching my video, please, please watch my video from the start to the end. By doing so, you give me the watch hours, and that can help my channel to grow. So I'm asking you, please, to just subscribe and watch it, watch the video. Okay? So, thank you very much, my people, for joining the live. Today is Thursday evening, after 5 now, yeah. So, yuh done know, I run a live and just go and give thanks and praise to the Almighty God right through. Yuh see, one of the main thing we gotta talk about today, my people, the people dem a get scam at NCB. Oh my God, what a thing, eh, man. Eh? I wish if that thing coulda really stop. And next thing again we gotta talk about, people still a lose dem goods a wharf. People still a send in barrel a wharf, and the barrel dem a go in and goods a thief out. Eh? What a thing. How dem thing a nah stop? Eh? Oh my God. Jah Jah know. So, we deh, my people. So, all a who join in so far, yuh done know, respect, respect, respect. Elaine, Elaine, big up yourself. Thank you, Elaine. Yuh done know, mi deh, mi deh, mi deh. Yuh see it? Mi deh and a go and hold it back and thing. Yuh done know. Mi do live still, but yuh done know more time. Yuh know? But a hours yah, a long time mi nuh come no hours yah. So, thank you very much for joining back again. Yuh see it, Miss Elaine? Yeah, man. Big up yourself. That a code. Yuh see it? Yeah, man. And when dem paraphilia. Okay, I can't pronounce the name so good, but at least welcome to the live. Yuh copy? Yeah, man. Nuff respect. So, people, as mi deh yah, and mi a think about, first thing mi a talk about is wharf. My people, yuh believe seh wharf, dem still a tek weh the people dem goods? Can't believe it, trust mi. I can't believe it. Maybe people still a send barrel come a wharf and people dem still a lose dem things out of the barrel. Why, I think dem shoulda really do something about dem thing, 'cause from October, dem news yah a come out seh dem things yah a gwaan. And, yuh know, from after Melissa, mi fi seh, dem things yah a come out seh dem things yah really a gwaan. Wi done know it a gwaan long time, yuh know. But after Melissa, it get push out more. And if yuh tell mi seh now a February, and my bredrin a come and tell mi seh him girl, him wife to be send in him barrel. And she video call him and show him everything weh she a pack and all a weh she a pack inna di barrel. Video call. And it happen to be when di barrel reach a Jamaica. See light a drop di road. Everything. Everything missing. Everything missing. Dem thief out majority a weh send come fi him and tek it fi demself. Like as if seh a dem di things send for. Remember, yuh know, di man get a video call from him woman a pack di barrel dem, a show him how she a pack di barrel, wah she a put inna di barrel. And when di things dem come, di things dem missing. I think dem need fi do better. Yeah. Well, Miss Elaine, everything in Jamaica right now so far is good so far, but, yuh know, we have cold front. I know di people dem weh get mash up inna di Melissa, di hurricane. Nuff a dem nuh really get back no house. And di cold front weh pass through again weh day. Mi a tell yuh, bwoy, trust mi. Mi feel, mi cry fi dem, trust mi. Fi real. I wish if everything coulda be good fi dem. Yuh know, by dem having somewhere comfortable fi ease off dem cold breeze off a dem. Yuh see mi? So, so far, we haffi just give thanks and praise 'cause we have life, Miss Elaine. Yeah, we have life. So, we can seh, bwoy, thank God fi life. Yuh see? And whatsoever is to be, we haffi just work pon it and mek it be better. Understand mi? Yeah, man. So, we thank yuh so much fi ask dat question deh. Yuh see? Yeah, man. It is a real shame. It is a disgrace. Shame on Jamaica. Bwoy, a nuh Jamaica, yuh know. It's not Jamaica, mommy. 'Cause Jamaica nuh really do nothing, yuh know. A di people dem who a run Jamaica, dem is di problem. A nuh Jamaica. Remember seh Jamaica is a country itself, yuh know. But di people dem who live inna Jamaica, dem is di shame. Understand mi? Yeah. That basically, yeah, man. Bwoy, him nah do nothing, yuh know. Nah do nothing at all, 'cause right now, di money dem come in fi di people dem. So many money all di country dem donate to Jamaica inna di hurricane relief. And all now dem nah do nothing at all pertaining fi help di country. Help di people and di country. Help di people dem weh need help. So, so far we nuh see di people dem a get no form a help. When mi check pon people weh live a Westmoreland and ask dem, how is everything pertaining towards getting help from di government? Dem seh, bwoy, nothing nah gwaan. Nothing. And now dem nah get nothing. So, yuh know, those are the people on the ground. Yeah, those are the people on the ground. And if dem a seh nothing nah gwaan, what can we say? Understand mi? We haffi just hear weh dem a seh. So, shame, shame, shame on the heads of state. Yuh see? Fi bet it so cold and look so, weh dem call it now? Di word weh dem call it now, awful. Pon we Jamaican, as yuh seh, we are that greedy. We are that all for ourselves. No, we don't look out for each other. Because, no, how can di people dem right now a suffer inna this condition, and yuh get help for di people dem, and yuh don't put out none a di help dem, none a di help dem whatsoever towards di people, and di people dem can get fi, no? A talk it. Donors dem now weh deh abroad. Yeah. Weh a send on fi mek sure seh di people dem get stuff. Yeah. Dem nah go see weh it a reach di people dem. See, because di goods get tek weh. So di people dem weh di goods fi reach, it nah go reach dem, yuh know. Nah go reach dem. So di people dem a go feel, di donor dem a go feel a way inna demself too. Must, that is a must. 'Cause dem hard earning money. Dem send come fi help di people dem. Come fi help di people dem. And di people dem nah get di help. And it is a shame fi know seh a wharf wi a lose it. It reach a Jamaica. Yeah, but those are di wharf things. But otherwise, not di, remember seh di government get a whole heap a money fi help di people dem, a whole heap a goods. Yeah, help di people dem. That was a next side a story, and man, dem still nah get di help. Di people dem nah get di help. Remember when? See? Remember di allegation that said it. Yeah. If yuh can't present proof of address, yuh nah go get no help. No, yuh nah go follow mi. See? Yeah, that's what dem seh, yeah. If yuh can't provide proof of address, yuh nah go get no help. And a nuh just any proof of address, 'cause every man, every single soul have address, yuh know. Yes. But what type of address? Yuh have to have a thing name land title fi prove that this land is yours. Before di government can assist yuh. So automatically, him a show yuh seh squatters nah have nothing fi get. If yuh just a build up a house pan somewhere and di storm mash up yuh house, yuh nah have nothing fi get. Get, 'cause yuh a squatters. Yeah, man, hear Miss Elaine seh, yes, yes, sir, yuh a right. Yeah, man, I'm a virgin. Dem nah run through. I mean, this is, I tell yuh before, this is a YouTube live. Okay. This is a YouTube live, so. Hi, Miss Elaine. Nice, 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 nice hearing from you, yeah? Yeah, man. Yuh done know. Have a good day. So, yeah. These are di things weh a reach di people dem. Di help come fi dem. Mi a tell some people already, yuh know, mi a tell some people seh, di amount a aid weh come fi Jamaica inna di Melissa, di amount a aid weh come fi Jamaica, no other country weh get affected by disaster. Disaster, never get so much aid. See? Wi get things all weh wi nuh want. She seh, "Welcome to you." Yeah, nice, nice talking to you. Yeah. So, Jamaica, di amount a thing that Jamaica get, see? Coulda push di country further. Coulda put di country pon dem foot. Jamaica shoulda be a better Jamaica today. Even if wi nuh deh pon wi foot 100, wi reach near. Oh, my God have mercy, man. Mi a tell yuh, man. Wi deh go put more than 100 or 200. Yeah, it's di amount a thing. Di amount a help weh wi get. What yuh mean? And mi waan know how comes mi hear di government dem a talk wid yesterday, like dem a borrow money from IMF, dem a borrow money from di. No, that can't stop, yuh know. That can't stop. Mi go run a research pon that. Yuh see, anytime di government withdraw from IMF, him a go get reprimand from di bigger country dem weh a superior. Mi a tell yuh. So like, because IMF is what they use to hold you, make you obligate to them. So if you avoid from doing business or borrowing stuff from, yuh get wealthy. A who? A who yuh? A who a fund yuh? I wonder if yuh a get funded by di criminal or Russia or. Yeah, yeah, yeah. Yuh see? But yuh done know. 'Cause when a country seh dem a turn from IMF, yuh know, dem go through struggle, yuh know. Yeah. Yeah, man, dem go through struggle, man. Dem get sanction. Yeah, man, dem get sanction and all kind a thing, fight and, yuh know. Because yeah, man. IMF loan come with obligation, yuh know. Yes, yes, yes. And if yuh nuh worthy neither, yuh can't get di loan. Yuh can't get di loan. So, whosoever sit inna di highest chair, saying that they are the rulers, they have to kiss ass. But what our government of today talking about, yuh know, is this high five. Dem a talk about seh all these years Jamaica never get connected with this high five yet. And now just through Hurricane Melissa, Jamaica get connected now to high five. What is high five? High five are di big five top lender dem inna di world. Okay. Di big top lender dem inna di world weh di government will go keep a meeting. A meeting weh dey, remember weh dey, our prime minister go to a meeting? A big meeting weh him go weh dey and talk about di high five man, di big borrower, di lender dem. Remember that big meeting there? Yeah, because him go all a, I think him go all a South Africa Israel and all, and Israel and all dem. All right. See him a pray upon di wall, yuh know. All right. So him seh him, di high five dem now welcome Jamaica inna dem thing. And it's not because of di government. And it's not because of di government. Di people dem. It is because of what him a do. Like, seriously? Definitely. And mi did check seh it's not because of the government, but of the people. And because of him, weh I call it now, him involvement and him associate, him relationship and him obligation. Him obligations and put him inna those seat amongst the High Five. Because no prime minister inna Jamaica, inna the history of Jamaica, never been there. Never been there. So, my God have mercy. So that mean seh yuh haffi give him a likkle pat pon him shoulder. Yuh haffi give him that recommend for that. Yuh haffi pat him pon him shoulder. Yeah, for that. But at the same time, look weh him do fi get that pat deh too. Not just pat him. That pat on the shoulder becomes, come through the destruction, the destruction, weh him bring forth, and the sacrifice that Jamaica go through fi can reach at that stage. Oh my God, have mercy. Lord have mercy pon the poor. So, when yuh hear our PM talk and him seh that they have been through the sacrifice, him use the word. Him use the word. Yes, but it's the sacrifice that they have been through, that Jamaica have been through to reach at this stage. Oh my God. That wasn't for us, yuh know. For the country weh go through over there. But at least, as mi seh, a we do the sacrifice, but a nuh we get the benefit. A nuh we get the benefit. A nuh we get the benefit. See? Because imagine now. All right, all right, all right, mi done, man. Let's go. So many, so many, so many things happen, see? So many things happen. So many things happen. Sit. A time now dem can stop feed pon the poor, man. A time now, man, fi dem help the poor, help the people dem of Jamaica. Help the people inna Jamaica. Lion, yuh haffi go move, yuh know. Move from this and come on this, 'cause we deh pon the line. Go walk this. And it nah go stop. Move the stone too, yeah. Yuh know how long yuh waan get somebody side a him? Yuh see mi? Yeah. Yeah, man, a time now fi, remember my people, in the conversation, I'm asking you, please, if you haven't subscribed to the channel, please, I'm asking you. See? And also my people, like up the live for me. Please, we have 16, 10 people on the live. Please, I'm asking you, please. You can just give the live a like. In the meantime, we're reasoning. Okay? Thank you very much. We nuh really a bash no one, but yeah. Yuh know, we a look pon the situation. Yeah, we nah bash nobody. See? When we hear the comments here, Miss Elaine says, "Sir, England send a lot of money to help the poor Jamaican people. It is disgusting. It is disgusting and shame on the government. We are praying for you all. So sorry." You hear that? Mi know that, 'cause mi know that. Because mi follow it up and mi see it. Bredda, memba seh a wah day the man a lend people Delco, yuh know, bredda. All right. All right. Hear mi haffi seh again now. Yuh have a word weh dem use, a word weh dem, the word weh dem use and seh, wait, not honesty. Dem use a word weh seh. Actually, mi see some people a march inna dem colours again. Dem use a word, dem use a word seh, yuh must show mi word dem a mouth, but mi just cyaan come out to the word. But for instance then, if a country, all the country, why our people dem nuh come out and tell the Jamaican people seh, okay, Jamaican, England send, have done, have give us 20,000 pound for the aid of you, my people, that have get damaged in Melissa. But we nuh have no voice. Why dem nuh come out and mek the Jamaican people know? We nuh have no voice. All a who send money. Why dem keep it as a secret? You believe you have a representation? We all have a voice. Who? We are Jamaican. We Jamaican have a voice. We have a voice. Yes. So when you speak it through the speaker or through the microphone, the whole world hear and the voice become stronger. And that you believe. A man round deh so turn down the volume, yuh know. Okay. Okay. A man round deh so turn down the volume. Or switch off. Yuh mute and yuh nuh know seh yuh mute. Because tell mi now, why we cyaan come together and speak out pon a particular situation and press pon it and demonstrate and Yes. Yes. fight till Why the country cyaan come together? Why the country cyaan come together? Yeah? and seh enough, enough is enough? Because di dictator dem nuh set it so. Dem nuh want it dat way deh. Di more fight a gwaan, and di more money dem get. If we get too unite, we a go too strong, yuh know, bredda. Yeah, and di more bad, bad living, and di more money dem get. Father Crime pay, yuh know. To who believe seh it pay, yuh know. But only person it pay to a him some man inna collar round di office, yuh know. Because a him a sell everything weh Crime want fi tek place, yuh know. Yeah? Wow, we shut dat. Yeah, yes, mommy, yes, mommy. Chuck can mek a whole heap a noise. Sorry about di noise, my people. Yuh see a likkle man round deh so and yuh hear seh a likkle man a sell something. Sometime if yuh can know how far dem ting deh a come from, how him get it fi a sell. Yeah. Basically, yeah. It easier access fi get to do di wrong things than do di right things. I hear di word weh yuh use, I don't cut yuh. I don't cut yuh, but yuh use a word and seh, crime pay. But to who? All right. Pay. I hear a man talking about today. Hear di man a talk about now. NCB. A lady fraud NCB. She work at NCB and she fraud $74.5 million. $74.5 million. And when she go court, her sentence was only 2 years. Well, in which case, from mi a grow, from mi a grow, I ever hear people a seh, when yuh lick big money, when yuh lick big money, dem nuh send yuh a prison. Dem nuh send yuh go a prison fi long. Mi ever hear dat. So dem want yuh come back come circulate di money inna di country. Yuh see? So that's and build di revenue. That's 74.5 million. A whole heap a money dat fi dem to tek yuh and send yuh go a prison fi 20 years or 15 years. Dat money can rotten and di country lose. I still want ask a question. Yes. Ask it. Yuh believe a she alone get dat money deh? No. Okay. Why yuh think she can't talk? She admit it. Seh a she. Admit it, seh a she. She can't call nobody name. She cannot call nobody name. Because two reason why she can't. What she going at? Deal what she going at, mek she can't call di name. And dem done already tell her seh it's possible, yeah, for yuh have to do a likkle time. Time, yes. So yuh have a plan fi know seh yuh get. So yuh willing to make dat sacrifice? So, yes. So di whole thing about it, she a come a road, come spend her money, her millions. See, cause she do her time fi it, she a come spend her million. But hear di man seh now, hear di man seh, di man seh, crime pay big time too. Di man seh a likkle man go up a King's House hungry and go pick some ackee. Yeah. And dem sentence him big time fi di ackee. A lie. And a hungry di man hungry. Hungry di man hungry. Dem sentence him big time fi di ackee. See? Up on United States of America property. All right. A lady rob, a lady rob, and a rob, we a use di word rob. Fraud, yeah, rob. Rob. Cause anyway yuh check it. A rob, she rob it. Yeah. 74.5 million. And she only get 2 year. So di man a try fi show di world seh crime pay. Yeah, man. A nuh lie. Because if a man go rob, do something different than dat, di 75.4 million, him a get big sentence. Yuh see mi? Big sentence. But, yuh know, so automatically di system a show yuh seh, don't do petty crime. Don't do petty crime. When yuh do crime, do big crime. Yeah. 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 Dem back yuh up. Dem back yuh up on big crime. It is a shame. Yeah, man. It is a shame to say that a while ago about our country. Don't believe that. Di richer will get richer and di poorer will get poorer. That's how it goes, sir. That is true, mommy. That is true. That's the reality. Yeah, man, that is the reality. About our country and lifestyle. Pain mi heart, man. Yeah, man, pain mi heart, man, fi know. Pain mi heart, man. Seh we di poor now nuh talk. Nuh talk. And we di poor will always stay poor. We di poor will always stay poor. We quicker fi run with negative than, all right. Look pon di live yah. We a speak of something weh fi motivate we and something weh fi help we. And di people, di most of di people, nuh interested in it. No, because yuh nah talk bout under skirt and inna bwoy under pants and yeah. AK round. Yeah. who a tongue a swing over weh or like car wiper and, yeah, we nuh deh pon dat. Positive. Imagine seh, imagine di country under sufferation. Imagine di country Jamaica under sufferation. But yet still political party can get up today and gather whole heap a hungry belly people behind dem and a march. Yes. Political marching fi no reason, yuh know, but dem a march. And I think a dem a di same set a people weh get di aid weh fi help poor people. A dem get di aid fi help poor people. And di people dem nuh get it. And di people dem nuh get it. Dem drive big Prado van and dem something deh. Oh. But dem call out di people dem. Call di people dem inna di city. Inna di city. Call dem out inna di city. Come. Wi a go play music and nuh march. Give dem 2,000 and a Two, two, yeah, yeah. No disrespect, yuh know. No disrespect. But a di reality weh a gwaan. If mi a pass and see 2 grand a give weh, mi a go tek it too, yuh know. And put on a Ganzi. But because nobody nuh better, dem nuh better. Dem nah get nothing else. So yuh haffi go walk past 2,000. Yeah, not saying yuh haffi go vote, yuh know. But yuh a pass as a man weh hungry. Yeah. Hungry. And yuh see a man a give yuh 2,000 and a Ganzi. And seh, "Come get a back away." All if yuh a Labourite and is a PNP a give yuh, yuh a tek it. Yeah. So di country under dis stigma. Stigma. So, no disrespect to who participate, who participate inna di march. Might feel seh collect a 2 or a 5 grand from dem. Dis nuh mean seh wi a touch yuh. Weh wi a talk about di struggle weh di country a go under. But yet still, di government find time fi a tell yuh, my people, come. But unu fi come gather. Why dem nuh find time and seh, "Come, wi a go down di country. Come, wi go down di country, go fix di people dem house." Go fix da road deh. Eh? Why dem nuh come and gather wi inna Kingston? Man, and use manpower. Gather wi inna Kingston, Saint Andrew, Saint Catherine, Saint Thomas, and Portland. And carry wi go a Westmoreland and Saint Elizabeth. Dem build up di people dem house. Yeah. Yeah, mi a seh, why dem don't do it? Yeah, mi a seh no, man. Whole heap a soldier deh a Hope Park camp, yuh know. Yes. Dem go do di work. Yeah, but at least dem can use di trade people dem. Mi want yuh listen to mi. Yeah, listen, mi listen to yuh. Yeah, yeah. Everybody can right now. Yeah, yeah. Everybody can. Mi, right now, mi come like public enemy number one now, yuh know. 'Cause soldier deh, dem cyaan go do it too, yuh know, and di reserve one dem, yuh know. Yes. See? Police have fi dem and tie up already by protecting and patrol and Yeah, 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 yeah. So di soldier dem cyaan go do it. But di soldier dem can go help. Yes. And some big bloodclaat lazy bwoy a prison weh a nyam taxpayer money to free. Dem can tek out and carry go. Just like how dem a tek dem out, di chop, He clean dem yard. Yeah. And dem bloodclaat dem can That is true. Hey, mi a come, mi a straight come up, mi a get Yeah, don't get too, yeah, just calm, yeah, yeah, just calm, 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 calm. Calm it, calm it. Yeah, my people. Bring dem go help di people dem too. 'Cause we have police and warder fi bodyguard dem. Yes. And build up place and clean up place. Yeah, man, a build di people dem place, man, down a country, man. If a even mi, if a even mi deh a prison. Eh? So yuh waan tell mi seh? Go work too. So yuh waan tell mi seh? Weh yuh waan tell mi seh now? And this is the only organization a government, di government can organize. Wah, a guy from foreign haffi send come tell wi seh tek 20 man from prison and carry dem go down a Black River go work. A foreign wi haffi get dat from. So yuh waan seh dem nuh have no, dem nuh have no authority. Dem nuh know, dem nuh have di head deh fi know fi do dat. My youth, my youth, it very heartburning and Have warder a play domino and dem ting deh, and a bun time and a get taxpayer money. My youth, di people dem house down a country weh get di mash up inna di storm. Dem need fi get somewhere fi put back demself. Alright, so den yuh nuh waan help nobody den, 'cause unu a government den, and unu a deal wid civil worker. Yeah. Put out di ting dem, man. Help di people dem, man. Go build up di tax office. Go build up back di post office. Go build up back di church. Yeah. Go build up back di school. Go build up back di clinic. Yeah, and di hospital. And yuh understand mi, because these are things weh Weh build, weh help a community. Yes, build a community, yeah. Government, alright. Don't help nobody. Dem di first thing dem shoulda build before dem do nothing. Hospital wi start rebuild right away. Hospital. You as di prime minister nuh can get sick. Yeah. Di boy nuh must come a di hospital, yeah. Any hospital I see, when mi go down there, when mi go down there, drop. No. Can fly out. No. Who when mi go down there, mi drop down. Hold on now. And a emergency. Mi nah talk bout dat. Yeah, a something close to it. Yuh right. Yeah. Suppose when him go a Black River, yeah, him drop down. Him have heart attack, yeah, and or stroke. Yeah, and drop down. Maybe him have a medical team wid him, yuh know. Yeah, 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 that is true. But him nah go have certain ting fi save him life. Him nah go have no life machine. Him nah go have certain ting fi string him up, fi keep him pulse going. Oxygen inna di ambulance. Oxygen a di least dat, man. And mi nah talk bout oxygen, mi a talk bout life machine. Dem bwoy deh call dem. Like up yuh live, my people. Like up yuh live for the meanwhile. Dem bwoy deh, dem doctor walk wid dem ting. Dem a, we deh a talk bout issue. We deh a talk about issue about our country. How we see things a gwaan inna we country, yuh know. Jamaica, our beloved country, Jamaica, my people. Welcome to you all on the live. Yuh send in a message dem same way, my people. If yuh know, if yuh concern and yuh feel to send in a message towards what we a talk about, yuh are free to send in a message. We read it. Yuh understand, my people? Yeah, man. So don't stop watch the live, my people. Just like up yuh live. Send in a message. Okay? Yeah, man. Yuh know wah mi a seh? Yes, Jamaica, Jamaica. Yes, Mr. Watson. Dog, yeah, dem know yuh. Eh? Well, dem know. Alright. No. Alright, listen wah mi a seh. Jamaica land, Jamaica. Just show mi Juna, Juna, don't know Juna. Hear mi a seh, Juna. If di Prime Minister did tek sick dis, sick certain way inna Saint Elizabeth, Black River, nowhere bout. Yeah. Mi know him have him medical team, yuh know. But dem still nuh have certain things. So dem woulda haffi tune in to di first medical institution and save him life. Then dem lift him up inna helicopter and do what? Fly him out. Okay, so hospital essential. Yeah, very essential. Very, very essential. Yuh don't know when yuh gonna reach there. And here again, hospital essential. People, homes where people live essential too. People live it essential. Alright. Yuh want mi show yuh something? 'Cause yuh feel like seh yuh woulda wait pon di government fi help yuh. Everybody realize, people realize, if mi can't help myself, if mi can't help myself. Listen wah mi a seh now, man. People realize seh it nuh mek no sense wait pon da guy. So people start help demself. Yeah, people start help demself. Alright. Mi nuh sure bout dis weh mi a seh, but if somebody can gi mi likkle highlight pon it and a likkle proof, but as according to di scripture and di allegation weh mi hear, dem artist yah weh did a help di people dem, mi hear seh dem reach out to dem and seh fi stop because dem a show up. It alleged, it alleged, it alleged. Alleged. It alleged. Mi seh di allegation weh mi hear, mi can't prove it. So mi woulda like somebody weh, if dem can prove it. Yeah, baby, mi hear di argument every true. Small. Yeah, so di government, because dem a go round and a gi di people dem things and a mek video. And di government, and dem just a use di video, bredda. Dem people weh a donate nuh waan see weh dem money a go, bredda. Yeah. So when di video mek and di people dem weh a send dem things watch di video, dem feel proud. Yeah. So I know di video, 'cause that was just like a style. A style, yeah. Di problem was Spice dem and Popcaan dem and Kartel dem did a gain a brighter picture than di government. Yeah. And him feel so shame about dat shit. So, as according to di allegation weh mi hear seh him put out, di artist dem fi stop help di people dem. Anything weh dem a do, dem fi send it through di system. Send yuh blood, send weh through which system and unu a thief. And yes, still, all weh go through di system. A get rob. Di people dem nah get. We nah see no information come out. Accountability. No, di accountability nah show. Seh people a, a get dis and a get dat and a get dat. Seh di aid a reach di poor, bredda. Come in, a joke ting, bro. A joke ting, a joke ting. Yeah, man, dat is true, Miss Elaine. Yuh see, now all dem a do is care dat, dem nuh care bout di poor people dem. Just think about dem rich family and demself alone. Dat real shame. Yeah. No man nah tell mi nothing, yuh know. Uncle, mi go down a dat, yuh know. Yeah, mi nuh go down a dat, yuh know. Mi go down a dat, go do weh mi can do, yuh know, bad man. If anybody can send things come help di people dem same way, mi really appreciate it. Trust mi. Listen to mi now. And dem really need help same way. Mi go down a dat, go help people. Not even food dem a get. And mi never know seh mi coulda experience dis inna Jamaica. People have placard, hold up, a beg food. A beg food, yeah? Imagine dat. Trust mi, man. Mi seh mi never know seh mi coulda experience dis. Inna di capital of di Inna a food basket. Food basket, Saint Elizabeth. Weh dem give wi di most, college and job. Father, just cool, no, man. Dem give wi a lot, yuh know, dem man, when dem up dem supply di east part of di country and yuh go a country right now, a man must give yuh a hand a banana, a man must give yuh this a yam. That is true, mommy. Brother. Sometimes yuh can't even carry that is, when di man dem a give yuh, yuh can't even. Market truck a come from down so every week. Shorter. True yuh talk, Shorter. True, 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 true. That is true. Yeah, man. Yeah, man. People dem a dead fi hungry. Yeah, brother. Meanwhile, di government and di big, big guys dem and a big food and champagne. And a find fault wid people weh a help di people dem. Yeah. And yuh a go tell mi seh yuh a good bwoy. 'Cause yuh nuh see dem cut off all a di aid dem weh people a aid, help di people dem. And weh di people dem a get help? Dem nah get no help. Di people dem just stay so a get, nah get no help whatsoever. Nah get no help. Look pon Tyrese. This American youth, weh a movie star and musician. Yeah, rapper, I believe, a footballer. Look what Tyrese come do a Jamaica. Tyrese not even have no DNA down yah. Tyrese nuh have a drip a blood down yah. And di man come, and di man wid him friend dem and do weh him fi do. Yo, and dem a come talk bout government. And nuh government people, and nuh government mek di people dem a help Jamaica. It's not government. Because di people dem see di pain. Tell yuh this, man. Mi have a lady. I have a lady name Miss Lana. I don't know if she deh pon di live or not. Probably not see her. But Miss Lana, big up to yuh. Big shout out to yuh. Dem people deh a people weh respect Jamaican overall. She a nuh Jamaican, see? Because yuh see Jamaican, anywhere inna di world Jamaican go, Jamaican show gratitude to people and love. All right, sir. Jamaican help people whenever time dem see people need help. Anywhere inna di world Jamaican go. True Jamaican. So, yuh see, overall, it's a dem thing deh weh Jamaican do overall, over di world, towards people, help dem people. That's why people a help Jamaican people so much. True. It is because of di people love that di people dem show people around di world. And no leadership and no, and no leadership. 'Cause nobody nuh rate, and no party. Nobody nuh rate no party round yah. See? And weh di people dem go abroad go do, dem help people abroad. Yuh know Jamaican people go abroad go siddung wid people weh sick and help dem, feed dem, wash dem clothes, tidy dem, clean dem off. Most woman a Jamaica, so dem go mek dem money. Yeah. See? So yuh check seh people nah go love Jamaican fi dem thing deh. Eh? People love Jamaican people. And fi know seh as hurricane come, come mash up Jamaica, dem a go help Jamaica. And no political, nothing at all. And fi seh di people dem a send di help come fi help di people dem, and unu tek out everything fi unu self and everybody nah, eh? And a turn it inna politics. See, nobody nah get no help, nobody nah, when mi, everybody mi ask a Westmoreland, wah gwaan? Things a gwaan fi yuh? Seh, bwoy, Jah know, star, mi a suffer. Bwoy, if mi nuh come out and go push out and try help miself, bwoy, mi nuh eat food. Imagine that. Eh? Yeah, yeah. Come on, man, do better than that, man. Help di people dem, man. Help di people dem. That is my cry. Help di people dem. A don't matter how yuh a go do it, a help di people dem. Because all a di aid come in and nuh have di aid dem. Help di people dem. Sir, get di young people dem to reap di land. Just try and do what you can do to help each other. Definitely. Yuh see it? Yes, mommy. Yuh see mi? That's all mi do. 'Cause whenever time a person send a five and $100 and seh, bwoy, mi a go buy $100 worth, $100 worth a US goods inna Jamaica, equivalent a Jamaican money, mi a buy it and carry go a country to get di people dem. Yeah? That's how mi can help, mi a help. Yuh see, 'cause mi know people down deh hungry, people need help. Yeah. Mi get clothes, mi carry clothes, I give dem same way, shoes, whatsoever mi can carry, mi carry go give dem. 'Cause di car up and running. See mi? So mi can go a country to help di people dem, can help, just want people can assist. And seh, bwoy, yeah, do that. Yuh see? Mi willing fi jump out and go help di people dem. In whichever way di people dem need mi fi use mi fi help my Jamaican brothers and sisters, mi willing fi go down a country. Full di car a gas. Load up a goods and gone a country. That is it. Yuh see? Yeah, man, that is it. Blessing dem thing deh. Yeah. So we do it, mums. So we deh, Miss Lana, as we talk about Miss Lana, Miss Lana send some money. And she feel pleased about it. Things reach out to di people dem and we a Saint Elizabeth, we inna Westmoreland. Mi don't give it weh, mi nuh give weh di likkle goods weh mi have inna Saint Elizabeth alone. Mi give weh some inna Saint Elizabeth and drive go a Westmoreland and give some more people inna Westmoreland. Yes. Cause two parish dem get lick. So mi a tell yuh, man. And when mi go to Bam and Circle and come a Montego Bay, mi never have no more goods. First time mi go a Manchester. Yeah. Mi go down inna Manchester first time. And then now, di next time now, mi go a Middle Quarters. Yeah. Middle Quarters, yeah. Just so dem nuh get touched too. Wicked, wicked, wicked. Wicked, wicked. Yeah, man. Every light wire deh a ground. Every light post. Yeah, man. Every church, every school. Bad man, mi cyaan. Yo, I don't even know, yeah, yo. Yuh know what next thing again weh bother mi? I'ma tell yuh weh bother mi. Big up to Mr. Vaz. No, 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 Mr. Vaz. No, Mr. Vaz. Sorry. Big up to Mr. Warmington. Yeah. Big up yuhself, Mr. Warmington. When mi hear Mr. Warmington come out and seh, why unu a tek di people dem money weh fi get, weh people dem fi get help, and a tek bout and a help church? Eh? Unu a give money fi church, fi help church. Eh? And di people dem, hey, mi a tell yuh, hey. Yeah, church is an organization. Yo, bro, mi a tell yuh, star. Church rich. Dem rich, man. Dem even man dem rich, man. Organization weh rich, yuh know. Church ya help people, yuh know. Church ya help di people dem. Help church. Church ya help people. I'm sorry. 7 day a week. All right. No disrespect. Trust me. No disrespect about it. I'm a very God-fearing youth. Person, yes, we are. Love God more We love God more than anything else. See? But mi a seh, see, church never need fi get di help. Money. Out of this, out of this, 4 week a month. Melissa money. Every day. 4 week Every day that dem keep church. 13 month or 12 month a year church a collect. Every day that dem keep service, dem collect, that dem collect money. Church can help people. Church help people, man. Yuh see? All fi mi likkle old granny, yuh know how much time she tek her last car go get church? People a go a church and do a likkle farm inna dem yard. Yuh see dem time a year, church have a thing weh dem call dem. What name again? Convention, a so dem call it. Cause dem have dem grandson weh a give dem money, yuh know. Yuh woulda surprised to see tithes and dem thing deh weh some big woman and old woman a throw. Oh. True, serious. Serious thing. If mi and yuh go inna church and a throw offering or something, we nah throw dem di money deh. All on five bills or 1,000. We nah dem a throw five bills, probably a two bills or a bills. Or three bills or a bill. Cause some man still a throw $20. Ah, which is the right way. And the right money that fi throw. The silver. Yeah, and the right money that fi throw, 20 and $30. But dem bring up a thing name tithe. Tithe. No, no silver nuh work inna that one, yeah. A bare papers, envelope, envelope of money. You can't put the silver, you can't put the silver in an envelope. What you mean? I put the silver in an envelope. If I used to give dem two, I give dem four. You understand? Jah Jah know. Mi a seh. Jah Jah know. Mi a seh. Mi and myself knowing that the church get money every day. Church rich. And everybody weh go a foreign weh a loyal Christian still do help dem church. Help dem church. And nuff people, alright. Christian, true Christian weh loyal and soak inna the system. Easy to get a visa, you know. Remember to subscribe and like the video, my people. Please, along. Yes, yes. If you're truly in that system, easy to get a visa, yeah. Yes, that is true. Because a church and state run the world, you know. True. Church and state, that is true. So you are a part of the organization. They just want to see that. But you're dedicated. Mi nuh see no church. Yuh see no church come out inna Jamaica relief, assisting inna Jamaica inna disaster. Yuh see no church come out? After, from what day when some people start talk about it, some You see a church come out? Some church start go out. Some church start. Mi see church start go out after. Jah Jah know. Dem shouldn't wait till the people dem cry out. A cry out before dem Yeah, decide fi help. But dem go out deh, man. And yeah, the next thing again mi never like too. After some people really start give all the people dem some money and food and thing deh, yuh look some likkle dirty drunk or a rob the thing dem down a country. Yeah. Dem boy deh want beat mi. So, watch wah a gwaan now, no? Sometimes yuh have to wonder if some a dem man deh weh a rob di people dem. A goodly even all criminal dem, yuh know. A goodly set up fi stop people from go down deh go give weh. A set up, a set up, a set up, a set up. Mi pretty deep, yuh know. Mi seh a goodly not even no criminal, cause to a man deh hungry, dem nah no time go rob nobody. A man waan go out deh so go wait pon di truck fi pull up. Fi get one a dem. Bottle a water deh. Light Ah, one a dem care package deh. Care package. Yeah. That's the correct word. Fuck up and bully beef and piece a bread. Yeah, yeah. Yeah. Dat di people dem a think bout, cause dem hungry. Go try rob dis a goods truck yah. A dead, him a go dead inna hungry stage yah. Cause no food nah go come down deh. No, nobody nah go wid no money and no chain and no gold and dem something. Yeah, a just food fi health. Anything weh him a carry, a give him a carry. Dem nuh rob all di people dem down deh weh carry food, man, tek out dem phone and dem ting deh. Yeah. Mi a tell yuh seh mi feel seh a set up, bredda. A set up, man. We nuh have CIA, but a some CIA work dat. A set up, man. Fi get di people dem from stop go down deh go give weh. Change dem mind. Change dem mind. Get Corrupt dem mind. Corrupt dem mind towards it, towards it, fi helping di people. Why dem have to come out a di box and meds, yuh know? Because yuh a go now, dem mostly people, YouTubers and some people enter, and dem people dat go down deh carry di goods dem go down deh, yuh know. Mi ask yuh something. So when dem rob dem people, dem know, we expect di people dem nah waan go back. Mi ask yuh something. Don't yuh know seh dis country synchronize wid America? Yes. So yuh feel like CIA nuh deh yah? Nuff. Memba dem haffi carry out di work, yuh know, and fi create di havoc, yuh know. And dem instigate and select which government dem want, yuh know, mi family. And do whatever necessary fi keep sabotage. Fi sabotage and lift up. Any form a sabotage fi go on, yeah. So yuh nuh know dat too. So why yuh never know seh Andrew nuh win? Yuh nuh see light gone. And from di light come back, man a pay vote. Yeah. Yeah. I want to tell bredda, man, dis bigger than mi and yuh, yuh know. Yeah, man, bigger system, my system. Yuh hear mi talk bout di system? Yeah. Listen, mi nah bash JLP party, and anyone from JLP party feel offended, mi really sorry because this is not about you. See? A just facts. A just facts mi a talk. Everybody inna Jamaica see it. Whether yuh waan be JLP or PNP, everybody see it and see seh it was a facts, yuh know? Yeah, man. Yeah. Dem can do we better, man. Yeah, man, dem can treat di people dem better, man. Dem can do we better, man. Yeah, man, fi real, man. People a suffer inna dis situation, and it's like di people dem nuh really matter. Di people dem nuh care bout di people dem sufferation weh people dem a go through. Bredda, mi nah go seh. A bare Anansi story inna di parliament. Mi nah go seh Jamaica full a resources like Africa, like how Abraham did have. Yeah, yeah, have nuff gold and dem ting deh, yeah. Di man come in inna a short period a time weh. And look weh him do fi him country. That's what I'm saying. 3 year. That's what I'm saying. My government have more experience than him, yuh know. Yeah. And inna dis longer than him, yuh know. Yeah. A go 10 year now. You can't fix one good road. A go 10 year now. And look how Abraham mek African dem a live like a paradise dem live inna now. Look how long yuh deh inna dis. And yuh can't mek one good road. I see a Chinese come here come build road. Eh? And we haffi pay fi dem. And inna Africa, a di people dem a build di road. Road. People. And di government a pay dem. Dem a work and di government a pay dem. And a build weh dem fi build up dem clinic, Imagine that. Build up dem hospital. So why Jamaica can't stay like that? How much prison we have? And more a plan fi build. Much. More a plan fi build 'cause di man dem population big. And I know mi nuh hear Abraham talk bout seh him a build no prison. Where? A stadium, hospital, school. A dem ting a man a build inna him country, bro. Road, housing. Bredda, yuh build prison when yuh waan breed crime. Suppose mi tell yuh something, it woulda shock yuh. Yuh know seh a weh day one a my boss dem from inna di east side. And weh day my boss. That is true, that is true. Shorter. My boss tek a trip. Listen to mi, yuh know. Yeah. Weh day my boss deh a, weh di place name, Dubai, yuh know. Yeah. And di man seh all dem a drive through and a go through, him don't see a police station. And if him see a one police, him nuh see no gun. No gun. No gun. Yeah, that is true. Di man seh dem drive and get three ticket and dem nuh see no camera, dem nuh see nothing weh snap dem. But dem get three ticket. Three ticket come inna dem email di morning. So tell mi now, mi family. Yuh see how dem place deh sophisticated? Oh, yuh feel like eye deh pon yuh, eye deh pon yuh. Di man nah breed crime. Di man nah build up no bag a police station and no bag a prison and no bag a jail inna him place. A nuh crime dem a breed, dem a breed. Crime di man a breed, bredda. So mi seh, di man a build things weh fi lift up him place. Dem nah build no country weh full a police and army. Yuh mad? Fi harbour no criminal. Cause a nuh dat wi a deal wid. A nuh dat wi a deal wid. A progress people wi want inna wi country. And don't feel like if a man come out a him car right yah so and lef dat, yuh can trouble him. And a Dubai, yuh see Dubai? A man lef him thing any bloodclaat. A wah? And yuh cyaan touch it cause yuh don't know where di camera deh a go snap yuh. Alright. And di most abandoned car. Di most abandoned car deh pon roadside inna Dubai. Not even seh deh pon roadside, cause di man dem place nuh have even rubbish, bredda. A cleanest country dat inna di world, bredda. Di man seh. And di whole a it still inna some part. And di whole a it. Mi nuh know, but yeah, some part. Talk weh di man go and. Alright. Remember seh yuh have di people dem from Africa. Can show yuh video pon mi phone. Yeah, man. Dat, don't remember seh. Can show yuh video. Remember seh di man a show yuh dem part, di pretty part. A nuh dem a go show yuh. Yuh nah listen, yuh know. Mi a tell yuh weh my boss go. Okay. Him a talk fi weh him see and weh him know. Okay. Him use him phone and video it, send it come show mi. All him inna di video too, so mi see seh a deh him deh. A deh him deh. If yuh understand. Di place clean. Yeah, inna di town, inna di city a Dubai, clean and pretty, bro. Yuh a go like, bredda, di man, di prince do it. A so place yuh fix up. When yuh a breed crime, yuh build up bag a. So yuh nuh hear di news today? Yuh nuh hear di news today? Seh dem a struggle fi finance. Cause through di oil price now dat high again. So di oil price drop. So dem a struggle fi finance. So even though yuh hear dem seh dem a struggle, yuh think a fi wi struggle? No, a fi dem own. Yuh see, if wi get fi dem struggle, wi nice. Yeah, true. Dat is true. Mi seh, if wi get fi dem struggle. Dem struggle fi mek our pot bubble. Yeah. A Benz wi a drive and build up skyscraper if wi get fi dem struggle. Come blood. Come on, wi want a, right now, Jamaica need a, Jamaica a fight fi a leader like Michael Manley. Somebody else who represent Jamaica like Michael Manley. Wi love di people, wi love di people dem and di country. Yeah, man, fi real, man. And him nah fi come inna PNP party neither. Any party him want come in. Just be a good governor. Wi seh Michael Manley. Yeah. Him can come inna any party. Any party. See? Wi accept him same way. Yeah, man. Just be a good government, a good government weh mek di people dem. Be for di people. Be for di people, yeah. Dat is it. Yuh see weh mi a do? Yeah, man. So wi just want Jamaica fi be nice, bro. And, yuh know, di rest a di world can see Jamaica as a destination weh dem can come enjoy demself. People start care about dem one another, you know? Yeah, turn on di light. Turn on di light. People start care about dem one another and dem stuff. Yuh see? Yeah, man. Yeah, man, him a go walk, man. Yeah, man, Kevin gone wid him puppy. So, those are weh mi a talk about. Wi just need dem kinda love deh. Because wi a dem kinda revolutionist, yuh know. Yuh see? Yeah, wi need dat kinda love from wi leader dem who a run di country, fi show di people of Jamaica seh dem love di people. Help di people, cause di people are di backbone of di country, yuh know. Remember, di people is di backbone of di country. See? So yuh haffi love di, yeah, yes, mi youth. Yuh haffi love di people dem. Show di people dem respect and love. See mi? Mek opportunity is there for di people dem. Nuh just have opportunity and di people dem nah get di opportunity. No, dat cyaan work. See? Once there is opportunity in di country, di people of di country suppose to get di opportunity. That's how di country develop. See? So yuh see all these things weh wi a talk about, wi a talk about people a send things come a wharf, and di people dem a wharf still a rob it out. See? Weh di government need fi do now, dem need, all di ministers dem need fi do, get a private investigator fi investigate di wharf, fi see wah really a gwaan a di wharf. Why so many people a bawl bout dem goods weh a missing down pon di wharf? So yuh need fi get a investigator down pon di wharf to investigate wah a gwaan pon di wharf. Yuh see mi? Dat to mi is a good, good move. Yeah, dat is a good move. And mi feel seh things woulda be better off fi di people weh a send in dem things come a Jamaica. Because remember, yuh know, Jamaica live off a dem thing yah right now, yuh know. See, cause if a nuh fi Weh dem call it now? People a send things from America, from abroad, not America alone, from abroad, overall. If people nah send things from abroad come to Jamaica fi help Jamaica, dem family weh inna Jamaica, Jamaica woulda deh really far, far backward. See? So wi haffi give thanks to di Remington things weh a reach Jamaican. Yuh see? Wi haffi praise it. Yuh see weh mi a deal wid? So, weh wi want fi happen right now is di government put out dis interest fi investigate weh really a gwaan pon di wharf, weh di people a send in dem barrels fi help Jamaica, fi build, help lift up di country. See? Yeah. So, dat a something mi want di government fi look into. Get a private investigator and help investigate weh a gwaan deh so. And basically, yuh see, like, even seh, like, even like a NCB thing, when mi see a gwaan, di saga weh a gwaan and dem thing deh, government need fi step in, step in. Di government need fi step in and help di people dem from losing, cause whole heap a people a bawl seh dem a lose money, whole heap a people. See? So, yuh see, if, no, Finn Scott, weh deh up wid Usain Bolt money, yuh see, if, hello, Miss Marie, I, good evening to you, Marie. Yuh see, if di government step in and mek a drastic move towards up wid Usain Bolt money, if dem mek a drastic move towards dis NCB unu a gwaan a now. But due to how dem see seh dat weh gwaan up a, weh dem call it? Mi cyaan remember, but di money part weh Usain Bolt lose him money. Eh? Due to how dem see seh dat money deh gone, and dat is like, just like dat, NCB can do weh dem a do now, and people a lose money continually because dem see seh di government nuh put in nothing in place fi secure di people dem money. Which is a shame. It's a shame. See? Di government need fi implement it, implement back all a di system fi protect di country and di people. Protect di people in di country, in whatever investment dem a do, whatever saving dem a do, whatever business dem doing, whatever, whosoever come to di country a do business, yuh have a system set up weh guide dem how dem a do dem business. See? And help protect di people of dis country, cause trust mi, it nuh nice. It nuh nice. See mi a deal wid? It nuh nice at all. See? Yuh haffi work so hard and put yuh money inna di bank. And yuh tek a stack yuh money come outta di bank. Look pon di big 90-odd-year-old man. See? Have him money inna di bank and 6 million come outta it. Eh? 6 million come outta him money. See? Come on, man. Better can be done, man. Better can be done. See mi a deal? And mi hear, mi hear Mister Fix Jackson. Yeah, big up yuhself. SSL, yes, that is the name, SSL. Thank you very much. Thank you very much. See? Because SSL, if di government put in a measure, put in a measure from SSL scandal come out, put in a measure, implement a measure into di system. NCB things unu come in, unu a tek over di place, yuh know. Yuh see mi a deal? Yeah, man. So, that is it. And mi hear Mister Jackson a talk one time ago and seh, di bank dem need fi help di people dem. But how it a set, how di system set ya now, a di people dem a help di bank. Because yuh put in yuh money inna di bank, instead of yuh get interest, yuh haffi a pay di bank fi keep yuh money now. Yeah, di bank nah pay yuh no interest pon yuh money fi a use yuh money. Cause remember, yuh know, di bank use everybody money weh go inna di bank by giving loan and then collect half interest offa dem loan deh. See? So yuh, di people weh money inna di bank, di bank shoulda gi yuh something outta dem interest deh weh dem a collect offa di loan dem. See? Wi nuh see nothing like dat a gwaan. Nothing like dat. Yuh see mi? Weh dem a do? If yuh put in $10,000 and it deh inna di bank fi 10 years, cause remember, yuh know, yuh mek yuh money stay, cause yuh seh it stay. When yuh go back fi 10 years time, yuh nuh have $10,000 again. Dem ting deh fi stop. Dem ting deh fi stop. Di bank must pay di people dem interest pon dem money, bro. Every bank use people money and do transaction, cause every bank lend out money. People come and borrow loan, loan, loan. Even weh day mi go into even my bank, And mi waan fix my car, buy a engine. And mi go in and dem a tell mi seh mi haffi, my own a money weh mi have inna di bank, mi haffi borrow it. My own a money. People, no joke ting. My own a money weh mi have inna di bank, mi haffi borrow my own a money and pay a interest pon it. And my own a money, yuh know, dem a lend mi my money weh mi have inna di bank. Mi haffi borrow it and pay a interest pon it. So dem ting deh, dem need ting deh need fi cut out. Dem need fi cut out. See mi? Yeah, dem ting deh need fi cut out because di rich will always get rich. Yeah, di rich will always get rich and di poor will always get poorer. See mi a deal? So these ting a ting weh dem a try fi show yuh seh, bwoy, don't try like yuh waan climb up, like yuh waan rise up too much. Somebody, something is there to hold yuh down. Something is there at all time fi keep yuh down. See mi a deal? Yeah, man. So, mi people, nuff respect and mi thank unu very much for all di people dem on di live at this present time. Yeah, remember to just subscribe if yuh haven't subscribed to di YouTube channel as yet. And please like up di live for mi, please, okay? And my people, consider it inna yuh mind seh Jamaican people weh get hurt, weh deh inna Melissa. People dem still a struggle, dem nuh get no help, dem nah get no help. All a di country weh send money come into Jamaica fi di people of Jamaica get help. Nothing like dat nah gwaan. It nuh start yet. Wi nuh know when it a start, but it nuh start yet. 3 months now, and it nuh start yet. Remember dat. Alright? So, wi deh yah wid people. And wi thank all a yuh, my people, so far. Remember to just subscribe to di channel, my people. Subscribe if yuh haven't subscribed. Okay? And wi need fi keep di channel growing, my people. Wi need fi keep dis channel growing. Okay? So please, I'm asking you all to just subscribe. And please watch my video on di channel. Watch my video from di beginning to di start. And I am begging you all for di watch hours. Mi a beg unu, my people, fi di watch hours. Mi a beg unu, please. Gi mi some watch hours, please, mi a beg unu, my people. Okay? Can I get di watch hours from unu, my people? Comment and mek mi know if I can get di watch hours, please. Comment and mek mi know if I can get di watch hours. I am looking out for di comments. Marie, Miss Elaine, Shatter, mek mi come, mek mi know if mi can get di watch hours, please. Alright, my people, please. Looking forward for di comments. Remember to just like up di video and subscribe to di channel. Alright, my people. Come on. Dat is it, my Jamaican and my American and my England and Canadian and my people from all over di world. Nuff respect, nuff love, every time. Yuh see? But wi just gwaan hold wi, clinch wi fist and bite wi lip and pray fi wi Jamaican brothers and sisters. Cause wi need better fi dem. And wi a pray fi get better fi dem. In every way wi check it, wi want better fi dem. And wi nah stop fight until wi get better fi our country. Yuh see? Yeah, man. Younger studs weh a come after mi come wid di same fighting spirit. Yeah. Cause wi haffi come out a dem hold down civilized, dem thing weh dem have weh a hold wi down inna. Wi haffi come out a dem ting ya, bro. Trust mi, too much a dem ting ya now. Yuh see? Too much a dem ting ya. So, my fellas people, love and love every time. Nuff respect to yuh, my people. Okay? Just look forward to our next live again tomorrow, my people. As I come along to share wid yuh what I think about what's going on in my country. Okay? So just look forward for di live tomorrow again. Thank unu so much fi unu support. God bless unu all. God bless you all. Okay, my people, and remember to just subscribe to di channel and like up di video fi mi, please. God bless you. Thank unu fi unu support. Dat is it. Dat is it, my people. Dat is it. Thank unu, thank unu, thank unu. Yes, my people. Thanks, thanks, thanks. Miss Elaine, big up yuhself. Yuh see? Yeah, man. Shatta, big up yuhself. Marie, big up yuhself. Yuh copy? Yeah. All a mi people dem weh join on pon di live, weh pass through pon di live, big up unu self, yuh know. Yuh see? Nuff respect to unu, my people. God bless unu. God bless unu. Thank unu so much fi unu support. Yuh see? Yeah, man. Thank you. Thank you. Love you, my people. Love you all. Remember, if unu need fi mek any form a help towards di people, unu just get in touch wid mi, my people, okay? Yeah, man. Get to mi WhatsApp and can just link mi up on mi WhatsApp, alright? Yeah, man. Big up, my people. God bless you all. Love every time, my people. Thank you for the support. That is it, my people. That is it. That is it. God a God. God a God. Who could it be but the Almighty God? God is God. Remember that. God is God. Yeah, man. God is love. And love is God. So once we seh love, we seh God. And if we seh God, we seh love. Okay? So bless up, my people. Bless up to unu. Bless up to unu. Yeah, man. Bless up, bless up, bless up. Hi, hi, everybody. Bye, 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 bye. Bye. Like up di live and subscribe. Tomorrow again, my people. Bye. Bye. Remember to just subscribe and click di bell. And tomorrow mi come live again, you people can hear, okay? Bye. Bye. Love you all. Love you all. Remember, have Jamaica in your mind. And also my channel. Watch my video from the beginning to the end. I am praying and asking you, please help me to get the channel monetized, okay? Yeah, man. All mi need now is watch hours, my people. So please, please. All right? Yeah, man. Thank you very much. God bless you. One love. I am out. Out, my people. Out. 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 Just step down, my people. Just step down. Just step down, please. Before mi lock off, before mi sign off, please. Tomorrow night again, all right? Tomorrow evening about 4 o'clock, so 3 o'clock dem time deh. Okay? God bless you.